Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari Minggu 11 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg meri jamin dekat terus ngemansang ke bagi menua Sri Aman sama bekandur bukai di menua tu. Berjaku lebuh berjadi pesta benak di Sri Aman kemari yang madah ke pengawak ngubah gaya pemansang di bagi menuanya ukai semina ba infrastruktur aja tak megak mungkur pemansang sosioekonomi. Premier madah sekedar projek ti benung dipejalai ke jam kediatu dekat mai ubah ti besar ngagai Sri Aman nyengkam Jematan Batang Lupar 2 ngau jalai ti bersambung ke Sri Aman ngau jalai besai Pan Borneo serta jalai Tebian Tasik Sarawak. Projeknya dekat meri awak muka kanan dur ke baru nur berjalai ke ekonomi. Kelimparinya Sri Aman megak udah ditukuk jadi palan nanam padi di Sarawak. Taja pihak perintah menua dekat bergempung ngau perintah besar ngigak cara pemadu mana kena berjalai ke projek ti berguna ke belanja ti besar kena nyedia ke infrastruktur. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megak meri timbal balas ti manah ngagai orang Sri Aman ke alai dekat majak ngangkat ke pemanah waterfront Batang Lupar ti nyadi palan alai ngatur pesta benak. Bab pengerami kebuka ia bisa berjadi ke sebuah supermarket ngau util Bandar Simanggang. Semina 2/3 hari lebih 1,000 gerempung ngau kelab belia ke register di Sarawak mengkang aktif. Sampai Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu Madah tu berindik hari bisik pengelemik ba peringkat pengurusan nyengkau hendak mujur nyerah ke riput ninting tahun ngagai sidak ke berkuasa. Berjaku bawang pengarang berita di Kuching yang madah ke pengawak kebangsanya dekat ngujung ke gerempung ngau kelab tu ditetap ke enda aktif tajak mujur ngatur mayuh bengkah program ninting tahun. Tegalnya yang minta gerempung ngau kelab belia ngatur mayuh macam program kena ngangkat ke agi pengurusan organisasi. Ia ngarap ke aturnya sebagi hari 5 usul ke dirandau bak Kaunsil Perundingan Belia Negara peringkat Sarawak tidak dibantai bak platform kesama bak peringkat kebangsaan. Antara usul bukai ti dibantai ianya penanggul gian dadah ngau peluang gawak ngagai raban nembiak di menua pesisir. Dulu agi hari tu Datuk Gerald Rentap tingari ke Menteri Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berjadi ke MPBN am kedua penggal ke-33 sesi 2021-2022 bak sebengkah pengerami. Rajah Putih atau ke Charles Brooke, nama ti cukup terbilang di Sarawak Bumi Kenyalang. Percaya atau kendak, Palan Perundangan Sarawak ianya Dewan Undangan Negeri nyadi sistem perundangan ke pemadu tumu ngau pemadu tuai di Malaysia. Pengawaknya berengkah di pejalai maya dipegai Rajah Putih serta dikumbai Majlis Umum tau ke General Council ke alai aum keterubah diatur di Bintulu. Kubu Keppel tau ke Fort Keppel ianya palan keterubah nur ngatur aum keterubah General Council kena 8 hari bulan 9 tahun 1867. Digulu 21 ikut kaban General Council Sarawak ianya 5 ikut Inggeris ngau 16 ikut peranak menua serta berchairman ke Raja Muda Brooke. Batang tujuh penumbuh kaunsil tu kena meri peluang ngagai balai tuai raban bangsa ari menua tu ngenatai ke buah penemu bak pentadbiran kandang menua ke dipegai. Asal ari Bintulu, Mahmud Yusof, ti ada bak tahun 1951, mayuh berjalai ke pansik pasal sejarah penumbuh ke pemansang Bintulu. Ia megak berkongsi ke cerita pasal begunan kayu miat ti bisik ditulis sejarah Bintulu, kebendaria, begunannya Siti Kubu. Saya telah mengalami keadaan sebenarnya apa yang berlaku di Bintulu dalam tahun 50-an, 60-an, 70-an, 80-an sehingga sekarang. Oleh itu, kubu ini mengambil peranan yang penting sebab disebabkan ada kubu ini, perintah koloni, perintah Brooke dulu dan lepas itu perintah koloni dapat memberi administration. Jadi tugu ini pentingnya sebagai satu tempat untuk mentadbir justice ataupun keadilan di Bintulu. Udah aum keterubah General Council diatur baru di Sibu kena 15 hari bulan 6 tahun 1868, udah di Kuching kena 11 hari bulan 10 tahun 1987, ngau mengkang diatur nyentuk ke Sarito. Kala gawak nyadi pengajar ngau gawak ba Upis Pemansang Bintulu, Mahmud diciri nyadi juru bahasa ba Kaunsil Negeri Dun Sarawak dalam tahun 1978. Masa itulah Tun Rahman yang juga anak Bintulu yang lahir di Kampung Jepang. Tun Rahman, Ketua Menteri masa itu, yang mempengerusi Dewan Undangan Negeri. Ngenang peneleba ke chukup berega, Mahmud nyadi antara saksi ti ngemataka Aum Dun Pemadu Pangkai ba dalam sejarah Malaysia. Masa itu speaker ialah Tun Abu Bakar. Abu Bakar, ya. Abang Abu Bakar, the speaker Dewan Negeri. Chief Minister Tun Abdul Rahman Yaakob. Tapi nampaknya saya mula dari interpretasi menterjemah dari pukul 9 pagi. Pagi. Sampai ke 4 pagi the next day. Sebabkan tidak ada budget untuk one more this thing. Jadi Tun Rahman mengarahkan supaya dewan berjalan terus sampai pagi. Sampai pukul 4 pagi. Ismawi ari Bintulu mega deka ke palan ke sejarahnya dijaga tau ke digaga baru nitiah ke tukuh asal. Untuk tetapan generasi akan datang menjadi satu tanda kewujudan satu bangsa yang penting dalam usaha untuk membangun negeri Sarawak tercinta ini. Ba tahun 1903, Kaunsil Jeneral ditukar nama ngagai Kaunsil Negeri, lalu ba tahun 1976 diubah ngagai Dun Sarawak sereta meruan dikena nyentuk ke saritu. Rakyat di Kota Samarahan dilalau ngau jaku ti ngasuh sida ngambil tahu pasal pakej bantu pengerai disedia ke perintah. Kaban Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang Mada, kebuah alai pihak laban mayuh bantu pengerai ti disedia ke perintah ngagai raban B40. Tu nyengkaum skim peduli pengerai ngagai raban B40 atau ke PK B40 ti nyediaka bantu baka beperesa pengerai ngau bantu berubat. Ia maksud ke jaku tu bak pengawal alai berjadi Jelajah Agenda Nasional Malaysia Sihat peringkat bagi menua Samarahan di Kota Samarahan. Berbangunnya Datuk Rubiah minta agensi keukai di kuasa perintah NGO bergempung ke upis pengerai bagi menua Samarahan lebih ngatur program tau ke pengawal bak sepemanjai tahun nyengkam pelandak pengerai tau ke program berjalan kaki. Ia madah tu sebagai hari pengawal dikena meransa mensia mayuh ngemeran hidup tiba pengerai. Siti Aum Gulai ngau orang ti ngagap produk insap ngau insap elektronik udah diatur sebedau perambu Undang-Undang RUU Nyaga Produk Semakau ngau Nginsap 2022 dibaik ngagai Komiti Khas Parlimen. Kaban Komiti Pilihan Khas JPK RUU Nyaga Produk Semakau ngau Nginsap 2022 Lukanisman Awang Sauni madahka aumnya megak diguluk sida ari upis Menteri Pengerai ngau Bala Pakar ke Bekaul. Satu sesi engagement telah dibuat bersama dengan pengusaha-pengusaha produk-produk rokok dan juga vaping. Dan juga bukan hanya setakat di pihak kementerian dan juga dalam select komiti parlimen kesihatan turut memanggil semua pakar-pakar berkenaan tentang isu memperkenalkan akta larangan merokok dan juga produk-produk tembakau. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita lebo ke dipinta ngenang RUU Nyaga Produk Semakau Ngong Insap 2022 udah ti menjadi program Merdeka at Parlimen di Taman Komuniti Taman Tunku Miri. Lukanisman ngarap ke RUU ti udah dikemenar ke uliah ngada ke siti generasi ti nadai nginsap. Gempung kerjasama antara agensi perintah ngau kompeni luar lebuh ngatur siti-siti program ngau pengawal raban bangsa nyadi siti cara ke cukup mana. General Manager Upis Pemansang BDA Datu Muhammad Yaakob Kari madah pengawalnya patut nyadi budaya di Bintulu. Datu Muhammad Yaakob maksud ke jakutuk ngagai kaul kerjasama upis pengerai bagi menua PKB Bintulu ngau Fale Mini Market Bintulu tingatur hari pengelikun barang pemakai sedunia ngau bulan barang pemakai tahun 2022 ke diatur bak palanya. Satu combination majlis yang begitu baik yang saya ingin lah kalau dapat nampak ya di Bintulu ini budaya mengadakan satu majlis seumpama ini, gabungan daripada kerajaan dan private sector ya dijadikan satu budaya. Iya madah BDA mega deka majak mantu enggau nyukung pengawa kerejasama lebuh ngatur program ke bansa nya ti ngayanka penyerakup lebuh ngemujur siti-siti program tuju Hari Pengelikun Barang Pemakai Sedunya enggau Bulan Barang Pemakai ti keterubah iya diatur di Bintulu iya nya kena ngiri pemereti ati ngagai mensia mayuh sereta orang ke bempu kedai makai pasal pengelikun barang pemakai enggau ngemeran pemakai ti manah ngagai pengerai. Ba teks jaku ari Kaban Parlimen Bintulu, Datuk Seri Tiong King Sing ke dibacha Datu Mohamed Yakub madah, pemakai ti enda manah tau ngasuh pedis perut. Nya alai sebedau nyingkau barang pemakai, mensia mayuh dilalau ngemeran chara tu iya nya peda, sium enggau sepi. Lalu ngambi pemakai ti enda manah ngagai pengerai tau ngujungka kena penyakit baka darah tinggi, kemik manis, tungkul ati enggau riman. Sida ti enda tentu bepengerai deka meri empas ngagai ruang bilik sereta mai penanggul ngagai sistem pengerai menua. Saya percaya Kementerian Kesihatan Malaysia sangat komited dalam memudahkan pengguna mendapat makanan yang terbaik. Pelbagai persijilan dan syarat ketat seperti sijil BASS, MESTI dan sebagainya dikeluarkan bagi memastikan rakyat memilih makanan selamat daripada pengeluar dan pengendali makanan yang terpercaya. Hari Pengelikun Barang Pemakai Sedunya enggau Bulan Barang Pemakai taun 2022 tikas Bintulu tu berambai ke jaku Makanan Sihat, Kesihatan Terjaga, Perangi COVID-19 dan NCD enggau pemakai ti manah sereta likun diempa. Nur Kasih Umairah 10 tahun ti mai lagu Korban enggau Ellie Precious Arnold 11 tahun ti mai lagu Seindah Biasa mujur nyadi champion ba pekit ke penudi Bintang Kecil Zon Sarawak 2022 di Kuching ke diatur demalam. Seduai nerima perais RM2,000, trofi enggau setepikit sereta deka ngari ke Sarawak ngagai tikas bangsa. Lalu empat lagi penyerta ianya Nur Aisyah Sawali, Albi Lim Zin Yu, Sharif Zakwan Suhardi enggau Fazil Nuzul Mahris Mahathir sama nerima hadiah sagu ati duit RM1,000, trofi enggau setepikit. Peraisnya disuak ke Sapit Menteri Pemansang Orang Induk Ngenom Biak Miat, Datuk Rosey Yunus. Sama bisi datai nya Sapit Direktor Upis Penabur Sarawak Nur Jihan Yahya. 10 ikut ti mujur nyadi penyerta pemadu manah ba tiap zon dekat berpekit ba konsert Nur nentu ke sapa ti masuk final kena 17 hari bulan 12 tu ila. Lalu 6 ikut ti mujur ngerebut gelar champion dekat berpekit ba renggat final pekit bintang kecil tikas bangsa ti dekat diatur kena 24 hari bulan 12 tu ila. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu. Tajapan kita udah ada vaksin penuh serta ditenduk ke bak sekedap perkara tang anang kita terlungak-lungak. Terus nita ke SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ti berampit. Jadi ngau tu aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.